CV Donatur Indonesia berkomitmen untuk menjadi perusahaan terkemuka dengan produk herbal yang berkualitas. Sehingga CV Donatur Indonesia selalu berinovasi untuk menciptakan produk-produk herbal yang berkhasiat, aman, serta bermanfaat bagi masyarakat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasril haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Law kana bainana habib ladana al-qasi wal qarib من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه نفس تطيب وترى الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب. Terima kasih kepada seluruh karyawan di pabrik Donatur ini, di mana mereka telah bekerja dengan baik, memenuhi standar operasi pelaksanaan dan pekerjaan, dan akhirnya juga atas bimbingan apoteker kita Mbak Harini menghasilkan produk Donatur yang berkualitas, bebas dari BKO. Awalnya adalah merupakan sebuah perusahaan yang dirintis dari nol ini, dengan waktu singkat hanya 2,5 tahun telah mendapatkan banyak prestasi, baik dari Badan POM, dari Majelis Ulama Indonesia sertifikat halal, kemudian juga dari Badan sertifikasi internasional yaitu ISO, sehingga alhamdulillah Donatur itu makin banyak mendapat kepercayaan dari konsumen. Kami dari CV Donatur Indonesia mengucapkan banyak terima kasih kepada masyarakat. Semoga kedepannya produk-produk Donatur semakin baik dan bisa membantu menyehatkan masyarakat Indonesia. Donatur!